Салом алейкум, ҳамдиёрен, хешатабор, дӯстен. Иншоалло фукатид саҳат саломат. Нор шанбе. Маш программа, маш фарҳанг авен, маданият, таърих, умуман фарҳанг. Бғи дӯст га фаламеде, дӯстен лапдия дин возе бо марисин. Гюн 2 дақиқа га фалам хо, баъд хо программа сар кинам. Хоб, 1 дақиқа га. Хоб, дӯстен, вога салом алейкум. Артамин нав цет як ҷойд маш қацасат, маш нуринҷ мавзӯъ иде фарҳанг. Про аз диде маш дар хо фарҳанг адам, хо фарҳанг гап дадам, якум фаҳмто биде, ки фарҳанг хо бад чизед. Фарҳанг дароз вақтец, яъне дегӯм 20 сол та про, фарҳанга маш люд культура. Руси зифтен ди люд культура, померен дар Афғонистон ден люд culture. Culture иде англиси зифт зохчен, культура идас европейски зивен та руси ятчен. Хо бад культур ё культура ид латини калима, ди маъно вирдов, яъне кахтат корца вирдин, дин ди маъни икас дин ди зохчен. Иде русен димис дин ди ястик дис геде цаливен cultivation, культивация. Англисен димис ливен cultivation. Яъне де якумен латинин де, грекен де, икас дин де зохчен де вирдов. Яъне хо бад ки де баъдҳо ид воста-воста тар Европа ғулла маъни дин педо сотата, ид воста-воста тар Осиё ят. Тар Осиё ят ҳар танин ар ранг маъни дир чуд, вале форсен дин де маъни чуд фарҳанг. Хо ми 20 соли охир ид воста-воста тар димаш помери зивемис дид шич лабде лӯвин фарҳанг, артам ца невишин вад лӯвин, артам телевизионан де баромадин ца кинин гап зададин вад лӯвин фарҳанг. Яни де ика русе калимай де культура цавед, я оста-оста худ ҷой фарҳанг дравед. Хуб, фарҳанг де маъни ам фаҳм де ид чиз таскадан де зохчен. Ки фарҳанг хубат мис веддов вардем де лӯвдов де ведин де кишт дикни. Хуб, фарҳанг де маъни ам де фаҳм пас ид чизед. Ид ик вад хосиятен, ик вад корен де одамен хубат вев кинен хо, бад вев машқ кинен. Дад ас е пушт арега пушт вев варден де сепорен вев. Ё е пушт вев ега пуштар лакишт, хо вад вев давом даден хо, иде ти вад яден. Фарҳанг та лӯвен де ид тақлидчидов та набуфт. Де бояд е пунд ҷинов, де бояд те. Де бояд ик дёнги де кашт цаведи хо, бад тарвам цовчидар хо, тарвам свам ведован хо, тарвам шацдедов хо, тарвам цовчидов хо, тарвам хоҷард, ик дёнга дароз вахт де дир даркор ца, фарҳангар мис идисга дароз вахт даркор, ита зештов асича набуфт. Мисол шумаш, ага савам лӯвам идар омаш савам европейский фарҳанг хур зезам, дита зештов навардиям. Де бояд аввал хо дарунанд де варам, де хо дарунанд культивет дикинам. Культивация дикинам, ведам де хо дарунанд кашт дикинам, хо дарунанд киштам де дичуд, баъд аз дита вардиям де, де осил маш зезам де, дир дароз вахт дир даркор. Аммо ик ве фарҳанги де маш бобенин ве хо дарунанд машқин ве цачуд, ве қатин зиндаги цачуд, яъни де киштин ве машар цачуд, ве вардиям маш де осунде ве қати тар пиротиям. Ди ҷад бад давлатен, мардумен кӯшиш кинен де ик де хо фарҳанг, ик де хо зиндаги де ве ҷой ти вела кината, дев дигаен вен ас дигаен воста-воста ве башандиен вен хо арде дарун де ведин. Мисол тамар варум лап содаят мисол. Иде е дарахт таманд. Башанд тудия. Аммо тама хоҳиш кинет де ига бидиди тудвам кинет. Бад тама дарахт ика дарахт вест, аммо ас ига тита вед хо бад вам ти певан дадит. Дарахт ика дарахт. Ат ас ига ҷон дита зезин хо варин вам ти дадин певанд. Иде оста-оста икит певанде, иде икардам дарахт ҷоян ҷафст хо, икдам дарахт қате ит сабз ёд хо, чи се де тамит зо мева зошт. Ага цавардин лавин деро, ига мева, ига ти певан задин, чи се де идами дарахт зо мева, арай мева ин сец. Лап де савин. Дита бад ида культур мис, ё фарҳанг мис ас ига мардум ца зезин, иде ик диската де вардин зештов. Аммо як бор ши ту де лӯви де аруна ик мам хо дарахт кут кинум ата, вам мам ҷой ти ига дарахт недум, дирд лап вахт даркор де, я ниҳоли де ту навгам ца неде, то я ба бара фрукта ту ам бара хариде, дирд фаней зор вахт дир даркор. Ди ҷад мардумен, халқен амиша лӯвен дира хо фарҳанг ма бинесам. Аммо дига фарҳангенам мис ве башандиен хурд зезам. Хуб, фарҳанг ид фукат ас динди чиз тар де дирд. Мазҳаб тар де дирд, тарих тар де дирд, адабиёт тар де дирд, иқтисод. Фукат икит ар чизе де одамен вев зиндагин де ца, дадин фукат ар фарҳанг дирд ҷен, дата фарҳанг дарунан ливан ҷой. Чи сет де, е мисол, содаят мисол де. Хидов иде, тита лӯвен ғаризаи табиӣ, яъни де табиат одам иде, одам бояд хирд де чиз. Аммо бад ид фарҳанг нест. Хидов фарҳанг нест. Хидов ид ниёзи одам. Педе одаманд даркор де одам бояд хирд. Аммо фарҳанг та ид ца вахт сӯд, фарҳанг та ид сӯд чиз харам. Ца ранг де харам. Ца вахт де харам. Иде та сӯд фарҳанг. Мисол, хидов ё брештов, ид лӯдум де, ид ниёзи маш тана, маш зарурат ид машм пидид, маш бояд харам, маш бояд брезам. Аммо ши чиз ид, ширчой ё хушпа ё ош дадин хидо ҷад. Аммо царанд див харам, идам и ширчой сода цазезам, хо ватананд, хо зиндагиянд. Ида ца вахт машар культура суд, ик вахт ид машар культура суд, ида царанд дам брезам, царанд дам вурвидам, царанд дам қатағ кинам. Бад ид машар суд фарҳанг, суд машар культура. Шич, мисол, маш дин ислом. Ид маш дин ятч. Маш мазҳаб исмоилия, шиаи исмоилия. Аммо баъдам во маш фарҳанги мазҳаби машанд. Ида ё маш фарҳанги мазҳаби во маш аз дига мардумин фарқ кешт. Баъд фарҳанги инга машан яст, ида маш фарҳанги зиндаги чидо, ида маш маишат, маш чид. Фук одаманд дар кор вирде, вин бояд чид вид. Вин бояд ида квалти везум вид, ида ё везум бибир зиндаги кишт, ида ро зимистон шуд вима зиндад, жениш дарун ёма ристад, тобистон хир вима дидад. Ида ҷатин хурд я цали вино сарпано дита хуркинин. Аммо ида ши чизи, яки чид миздол та бад суд фарҳанг. Ида царангин чид тамозин. Оё ида ид савор деволи хо, баъд инди чуд бижин хо, дад индир ид тоқ ази лакчу, тази диндир лакчу, ид диви хо дидин тарид. Ид мис чид. Илав яст ида, чид хуркин ида, навинд тоқ, и рӯз винд. Ёд мис чид. Аммо маш чид шичид суд фарҳанг, ва вахта ид фарҳанг суд ида, диам ди мизд, икас ди миздо вандат, чизи дита киряр кинин хо, дита буллод видин хо, ди буллод та вин худои та кинин хо. Дита ядин мардум идан киряри вивардин хо, дита мозин хо, дита шартдин хо, ди чидар ди рӯз кинин хо, чорхона дир кинин хо, ди бижин чидо хо, ди нехин хо, ди усвирдан бо мардумар худои кинин хо. Фук дид та суд фарҳанг. Иди ки маш чид миздо, хо бад е фарҳанг. Ё ши чизи ди фук мардуманд сур кинин, сур чидо, жинвидо ё чор чидо, ид зиндаги. Фукатанд ид яст. Айвонин ам ид яст. Аммо ида, итта машанд икид маш сур, итта хо бад суд фарҳанг та вахт ид суд, ку вахт суд ида. Аз ди якуманд ди чизи ида, талабто цасавин. Икас ди талабто вандат, и фарҳанги дига ид суд, ҷудо аз дига инан ҷино ида савин, дар ғацдор хис хо вифам вивризин талабто хо, баъд ро мемаш пуцаро хурда, нафаҳмам, аро ғулум зедат, нафаҳмам, мехор нукар зедат, аро, нафаҳмам, хизматгор мехор зедат. Иди кас дин дета, чизи ида, ита бад суд, ики талабто хо баъд аз девад як бурнай лӯвдо хо баъд аз вогасин талабто хо, баъд ядин хо ӯн лӯвдо хо, баъд хеша чидо хо, баъд дар кухм супорто хо, ҷома бурун чидо хо, баъд дар сур хо, дар пицпа чид хо, ид фукат, ид суд, и фарҳанг ид суд. Шич бофт иде, ҳаро, бахшиш кин. Ёш ғацат ғада як ҷо шоен ро университетан ё институтан ё ҷо ё шаҳр баладин сад, эгерадин хуш, рух дадин иквит андой хо тойдин, цени ҷонди тоқат зиндаги кинин. Ичизат гап дин димис нест. Идмис зиндаги. Аммо идан чизи фарҳанг идан нест. Фарҳанг насуд. Бад ди ҷат иде фарҳанг миздо, фарҳанг чидо, ди ҷат иде ёд ғадат ғацядин хо тадат нанар лӯвин, ро машама мурд фаллӯни хуш, мурд рой ман фаллӯни хуш, фаллӯни резин тон талабто са. Иде казедан диде фарҳанг та сар суд. Баъд ид фарҳангин и халқанд, ига халқаде иват нест. На фарҳанги сур, на фарҳанги ғам, на фарҳанги лӯвамиде кишоварзе, на фарҳанги таърихе, на фарҳанги мазҳабе. Дар ҳар халқанд ё махсуси вив фарҳанг виванд, иде вадик ве хо фарҳанг қате зиндагӣ кинин, вадик ве хо фарҳанг қате тарпиротин. Ҳар халқанд иде ҳар цунд кид вев фарҳанг дароз де цавед, лап де цавед, ик дуёнга та вев дивест де, ям халқ, қадиме де халқ, тарихан де дароз де зиндаги чуҷ аз дига мардум када. Меванд дуёнҷат де мадин фарҳанг хур чуҷ. Дуёнҷат лӯвен де фарҳанги қадими Эрон, фарҳанги Эрони бостон, фарҳанги Чин, фарҳанги Ҳиндустон. Баъд ренух чен ик дев зулзулик халқен, дев дарунен зиндаги на чуҷ, на вицен, агар на ца чиси Помиранд лап дароз ғулла фарҳанг дев халқанд. Ид фарҳанг идит ят чен то нур ецде, ид яъне е чиз ред, е зидон ҷиновид ред ҷиниде, ид ик фарҳанги 5000 сола лӯвам ё 3000 солаи ориёен ё царидҷ. Ви фукат то ик нуриц ид Помир халқ дарунанд икид фарҳанг зинда ред ҷен. Арго диен лап де ца шайҷатат, лап диен идат де ца чуфчатат, диен ца нивишчат, яъне де машан 100 сол тар про ё 200 сол тар про мумкин маш фарҳанг ик аз менур гамис бойде де водҷат, лап чизенен вицат иде мумкин машам нур вив набинесчат. Иде вадин чич бинесчен за. Баъд ҳамеша дӯстен пихцен де, маш чир кинам де хо фарҳанг ма бинесам. Диҷат де маш хо фарҳанг ма бинесам, ди бояд такрор дикинам. Ди бояд фук вақт машқ дикинам. Фарҳанг про дем тамар арз чуди де, ику чизи де одамен ве таъриханд машқ кинен хо зиндагин де, дад ве аз е пушт ига пуштард ве сепорин, е амонат ве лакин. Баъд аз де ик дига пушт во вест хо, тар вига пуштар хо ик дите ве амонат якдигарар дакинат, якдигарар ве сепорин. Аммо фарҳанг та иде вақтанд ид иват наристед, ца лӯвино собитед нарист. Тар дите аралаш лап суд. Лап чизе ҳаст де, вад мумкин замон вифт тиз вад хо ҷой пе илавга лакинат, илавга аз дига ин зезинат. Аммо иде про дем тамар лӯди де, фарҳанганд ве асос иво ика дарахт иде. Ар цунд ар чиз вам де певан цададе, аз ар ҷо варед певан вам де цададе. Лап де меват хушрӯйдет, ба маза де меваен вам де савинада, аммо я дарахта хубат набист. Пас машам маш кор нур икид, маш вазифа икид иде. Икде хо фарҳанганд икдам дарахт бояд хашан ҷавам. Икдам дарахт ма бинесам. Атага вардем иде, башан башан мева гиде, аз ар ҷо вардем ата. Аз машам биде де цавин, ба маза де цавин, варам ата иде хо фарҳанг иде чост сакинам, и чизат гап дин денист. Мисол уз тамар варум иде, 100 соли охир ё 60 сол, 70 соли охиранд дар маш фарҳанг е фарҳанги наве маориф ят. Иде машам де қабул чуд дар хо фарҳанг. Иде икид маориф, икид мактабат, мактабдорет, дарсат, дарс шайдоват, нивиштоват, китобат, нависандагет, шоирет, ик дадинин дар маш фарҳанг дед оста оста, аммо дадин маш фарҳанг набинест. Маш фарҳанг див таъсир манфи ё негатив навод. Маш див таъсир мусбат вод. Негатив ик там та сӯди де, мисол машам маш шоир ига зифти шеър нивишт. Маш нависанда ига зифти китоб нивишт, достон нивишт. Ё ига зифти таърих нивишт, ё ига халқанд ве таърих нивишт. Ига халқанд ве соз лӯвд, ве мусиқи қаде. Ве вақта сӯди де ид фарҳанг та оста оста бист. Аммо шеър, шоири ид асос. Аммо маш шоир баъд ёд хо хо зифти шеър ца нивишт. Маш оҳангсоз хо зифти оҳанг ца кишт, хо зифти вам хо мусиқи қат вам ца лӯвд, ид маш фарҳанг та виска набист. Мисол маш зиф, йив асоси маш фарҳанг, Помир халқанд див зивенин. Дадин царидж, дадин див фарҳанг дад дивиси мардумард, ки див зиф хубат фарҳанг ид. Баъд маш вардем иде, ик де хо зифти китоб нивиштов, Хо зифт нақл чидо, хо зифт достон нивишто, хо кина сӯгин зинда чидо ва та кӯдакин ард вев нақл чидо. Иди дадим фақат як ҷо савин хо дата димаш фарҳанг боиди кинин. Аммо иди ага маш савам хо бад дискатар хо фарҳанг часам хо ливам де, я машанд чизард анҷавам Франсия ҷино нист. Чизард ямаро грекенан ҷино нист, ё чизард ямаро русенан ҷино нист. Бад маш хоҳиш кинам де, як мехон шич русе кинам, ё аврупоӣ кинам. Бадам иди хонгата мис бинесамата, вевангата мис хуман насавам хо дата машадам, веям та холи ҷой дарунанд. Дисга холи ё ман диде, яъне ас дихондам редҷен, ме мардуман гаям ас хо чидо навардод хо, дата цали вино аз рунда, аз монда, иде дата ачгамаш навардиям иде фарҳанг зинда чидо, ита хубат оста-оста дига бест, идика дарахт де оста-оста тия қоқ суд, хо машан дигарга навам ти певандод жини чиз, навга нав наҳолам вам ҷой неғдам, як ағал бара надидата, машан ка маш дарахтга мисад қоқ. Фарҳанг ид хубат е дарахт. Дам дарахт ҳамеша чишто дар кор, дам дарахт биз дамат палоисто дар кор, дам дарахт ард ҳамеша хац дедо дар кор. То ки де маш вардем де, фук вақти дам дарахтанд дам соянд нитам, дам дарахтанд дам бара харам. Аммо ага машич дам дарахт кут кинам, дам ҷой те ига недам, иде машт бовар киниде, и пушта, и дам дарахтан, ё ду пушт, ара пушта, и дам дарахт, и дам наҳол иде навам неҷутам хундам қоқ зачуш, ната дам соянд нитата, ната дам мева хирт. Ита мумкин иде ду пушт, ара пушт бадарде, тар бара деде, ё дига лаб дир тасуд. Бад фарҳангин миллатин, мардумин дунҷатин дилнига чуже, лаки де идвиванд 200 дига халқин дарунанд. Иде вадин царангаж мардумин вад. Бад машард асосе маш фарҳанг, маш созин, маш мусиқи асбобин, зуғумин, маш маддо, маш суренан дафсоз савад, идеши чи я бидҷин, я бад маш суренан доимин сартарошонин залу. Я ю маш фарҳанг, иде идизга фарҳанг иде вам ҷино и ҷорага нист. Шчисид маш тоҷик виродарам ист, тар Кӯлоба тар идене ки сартарошон аст. Аммо идонг иде, идизга машан диндам, ца чуж, икас деви калан динда, деви шончин писвият аст, калан дин шоире ви чуж хо, ви под хо, ви пӯшо хо, ви нан хо, ви тат хо. Фақат ин дев шоир аст, идонг дев нест. Яъне де, ид бад 200 машар де, дин дад зошч. Асига ҷоенде хунте додч певанд, ид шич ику писун додч, иде дум башанд ю надивист, ви пӯшокте писун дада хо бади башанд ца нивист. Икид мис идеванд ца думка башанд надивист. Бади ви машанд, маш фарҳанги мазҳабе. Маш фарҳанги мазҳабе, икид маш нико чидо хо, маш ғам хо, маш царопедет хо, маш фукат икид е комплекс фарҳанги мазҳабе машанд иде ид бояд мабист. Икид хубат икид маш сурчидо сар ғулла фарҳанги диде, диди китобин, ҳарчи китоб диди ца нивише, ид ҷой дин яст, ид кул насуд. Яъне де як китоб най, ду китоб най, ара китоб. Машанд икас де анҷавам иде хо сур, ту бовар кини де, диди 500 хош китоб маш вардаям нивишто. Иде, идон хушрӯй фарҳанг дин де дарун. Маш сӯгенин цавад. Қадима, қадима сӯгенин вад. Мо вадин шич бирҷин. Ага маш бовардиям хо иквев зинда ца кинам, кӯдакин рӯев нақл ца кинам, вадин хубат ғулла фарҳанг. Баъд анҷавам машан маш айёмин. Идон айёмин машан яст де, ҳеч халқан вад нест. Яъне машан вардод жиде, ик вев қадим, қадим ориёиенанд, вев фарҳанга машғал тонуриц зинда лак чӯчен. Хидирайём машанд. Маш Хидирайём, диге Наврӯз де цаливе машан, маш Хидирайём аз диге инам фарқ. Маш харч ав қутцали вен, пехто. Ид ас диге инам фарқ. Маш пухок. Лап фарқ ид ас диге инанд. Биёр и врод дизга саволи чудиде, чизар машанд нивенц вуфт титвам калти кинин. Вуфт пухок амар кинин. Вуфт куртат, вуфт поҷама. Чизет ид хубат и фарҳанг ид. Чизар пинз нест. Чизар хов нест. Вуфт. Вуфт ид адади муқаддас ид, рақами муқаддас ид, ид ориёиянанд ид анҷавам ас, митраизманд анҷавам, вуфт ид муқаддас ёд то 9 аср ецде, яъни де давраи де ғалпро ас илм, давраи бостон де афт табақаи осмонен лют хо, афт табақаи заминен лют хо, Носир Хусраван лют афт сурохи бадан хо, баъд афт дарё хо, афт иқлим хо, баъд афт рӯзи афта хо, баъд афт имом, машанд де имоми афтум қоим хо. Идик дадин икит тақаддусе адади афт иде дият шо, баъд де варин икардам нивенцар де фрепине де нивенц и муқаддас ая. Яғал пок одам, фаришта. Баъд налеви намашанде ро вуфт парвин дарунам пухчи до. Мисоли чиз қимматет башантун цавед, вета вуфт парвин дарун люд, барои десен вичуш де вуфт парвин пухчен вичуш. Баъд иде ки нивенцар мис де цаварин вуфт парвин пух, яъни де вуфт курта, вуфт поҷома, вуфт титвамар кинин. Ид фақат ик аздам адади муқаддаси афтанд ва маш фарҳанганд нивенц хубат муқаддас, нивенц хубат пок, нивенц хубат тоза одам. Баъд дивинҷат вуфт парвин дарунанд вам додат нам вуфт парвинанд кинин хо, дад вам дакин ик дишончара иде и дор я, ик гавҳар я. Иде икдам гавҳар, икдам дор, вуфт парвин пух кинин хо, дад дакин ик дишончара да. Иде ид шонча бояд икдам гавҳар, икдам доранд, бояд дам баҳо, фок вахт фаҳмт иде, ям и чизи гаронбаҳо иде, вуфт пух дарунанд им мурдак чур. Ид и фарҳанг ид. Де фаҳм тов дар кор. Де ти фикр чи тов дар кор. Де зинда лак чи тов дар кор. Замшиш чилюв нест. Иде аро маш нивенц сафе курта ма пинист. Маш суранд. Яс дар кор ё. Ё мис вед. Дюнҷа нур маш ика дунё мис зиндагӣ кинам иде, ме дунё фарҳанг қат мис охман хо кинам. Аммо иде де мис мар несам, агар цавар де ам де машқ чи до, де такрор чи до, де такрор чи до, де машқ чи до, де бояд де маш мар несам. Хуб, биёданд евроде савол пеш чиде. Чизард никохат тар мевадор дарахт баддавин? Хушрӯй савол ид, лап башанд савол. Чизе диде дига халқанд дамед никочи дуин чиде иком никохат та зин хо фукатар дакин вадван березин. Ид мантиқ қате аранца тоғри наёд, ҷур наёд мантиқ қате иде. Я и одамар нико чужин он и фукатард. Хо маълум иде, и одамар димам нико чуж, иком никохат бояд икви одам беғайр дадин. Чизар ван ёсин, фукат ван березин икви чиданд. Ид ҳар чизца хромает, ёрус гуфта, шот-шот икит бун тиз дизган. Аммо иде, маша вам ёсин тар мевадор дарахт вам баддеви. И назрат, и мурод қаде. Вам ёсин икам мевадор дарахт веяшан вам кинин. Иде икам мевадор дарахт мудё мева дид. Икви назрат мурод қате та вам ёсин вам дарахт бирам вам баддевин иде. Девамис икда дев зиндаги иква мева вам дарахт ҷино ширин вед. Ат амеша дад пурсамарат, самардорат, мевадор вийн. Ик вит иде я мева ца дид, Девам из дев зиндагия. Идисга мева дид, идисга зурриётдор дат са вийн, идисга ху зиндагинде самар винийн ва дигаен, ик асвам мева иде ца харийнат, асвам самар ца винийн, фойда ца винийн. Лак иде Девам из ас дев зиндагия, дигаенам из самар винийнат, дигаенам из дев зиндагия фойда вид. Вро, чикахат шируғанам фарқ. Чиках илаб ҷойта қамоч тарит мис велив вин. Ё гарда, каш гардата вин ху, баз зир руған дарунанта ве молин ху, тата велив вин чиках. Ата шируған ғали куйде каш хувт, вурдоджин хувт, ар ве дарунта кинин зир руған ху, дад вин хунчат ни вин стар паро, ватта набирезин ху, ангишта арантин ху, ангишта спафин. Дюнҷат иде шою, шода мардум дарунанд и чиз нахирд. Шода ху раият дарунанд, мардум дарунанд и чиз ху пи ғайв надид. Яст иде ви ғайвар юсуд, ви шандар юсуд, ху бад ху тустин ху пицат ху шандар молто. Бадин де хунчат ни винц дивин бад пемукин доим люд. Ше шай лю вин тамардин пемук чи до вин люд. Див цакин дивта хушруй див тешина де пиц де хунчинда де та хикафста. Бад де дар кор нист де иди шируған қип дош, яки руған ве ғайвар суйдат, пицар суйдат, бад идар самбар самбро хунч ху ғайвса дид, дат ё ху ангиштарам дид ху, ху ангишта сепофт. Яъни де е ҳурмат чидо, ик вад артамин шируған ца вруш. Доим шируған видо, кид ғали де мошин пун навудат. Дадин цан васати насе қишлоқ, пис ни вин цина рига қишлоқ сат. Иди қишлоқ ваен. 15 хол ҷора шируған иктар де пун зувостата. Девардин вудат, дадин лабде идат соз люви ҷин, иди хунча қатин дафт соз ца людата, шомборакат, шо даромадхона ид, шои модар сафари, девинин ци, дадин лабде иквад икон шируған брохти де, лаки де вевной милоимат минт, лабде суренин доим зимистун вад. Де лаки де шамол вев ма дидат ка вевной милоимат минт, доим ар қишлоқ ваен цанак ҷад, иди қишлоқ ваен шомборак люд де, лаки икид мардум шинт, икид мардум бад девард шируған заведин. Дадин дисга. Чиках, хуб, чиках шич анҷавам нур торт ё кек цакинин, машанд ик ве чикахин ик де ҷинов чуд. Вин бад лапатин ве молт ху, дадин вуд ху, ик де мардум ардин бахш вичуд. Вудин ни винц қатин вамнан кулча чуд ата хехт. Дадин ик де кулча амсояин вад, ни винц дорин мисфан де цунд амсоя диван де цунд дигата сура диван ик ве тен исоб чуд ху, дадин ик дисга кулча чуд. Дадин дад ик де кулча зухт, амсояин ардин мис бахш чуд, амин де тир де хехт рабуйдат, амин де палин де ас ве чиках рабуйд ху бохтин дивард. Дам савол де хунчи бун зо одамин так бордам пикс. Маши навардиан вро ичерде дисга лёвами де. Мумкин лави малол ас девин савин. Амо муга пикиде.